Insung Maicham, September tarik som pathum. Atupi LAI JESU, chang tel johan pung som pako chang som paget. Zeta ka chun a hen den o, a kienga mi pani a sik lang khat a pakhat ngel LAI taka. JESU a hen den tau he. Johanin JESU het den a hi lai a sik te gel a mi pani het den a te again baka alaya JESU a thu again khel he poimo ma he lal JESU mun lai lung pen a chan na hin chu thil phal hen doi atung ngei sek he pathian le mihing te ki kala in pathian le mihing te chu akilem kit saka gilo ten hudam na ihung chang kit tau he ithugen tewa kipat hin lal JESU hi LAI mugil hi sek le pathin in mangzel ding a he lal JESU sanga gen mun zok le sun zok il da nei phat ule pathian sep na akilang thei sek lo a he gam le go chung vai hom te a hin le lal JESU LAI taka sek le vai hom khil kiti hi tak tak thei lo ding a he zigol ma chun insung a hin le lal JESU mun lai lung pen a chan nak chun Christian insung mite en mama ahong hi sek he no pan kal le lal JESU a chun meeting lo pani te chu ki happy takin akan khom jing sek a he I khosak khom na teo lalkam na isep khom na teo a thildang isep khom na teo him ale lal JESU alaya jing sek le ikine naw sanga hoi zo sep khom na nuam nei thei jing sek din I hiu lal JESU sanga mun lai gil zo chang go phat le abuai ngen seka amau bep hilo in midang te le asuboi sek hi alai a jing ding in lal JESU chile tiu in na mun ding ot piak jing sek he tiu